Байраймӕ хӕлар, налӕвӕрд судзаг ӕвзаг ӕмӕ ӕвзарӕм ирон прозӕйы патриарх Джусойты Нафийы хъуыстгонддӕр уацаутӕй иу «Фыдӕлты туг». Джусойты Нафийы чингуытӕ кӕсгӕйӕ зын нӕу ссарын хъӕугӕ ӕрмӕг, уый тыххӕй ӕмӕ йын тынг хъӕздыг ӕвзаг-иу уайтагъддӕр дзы адӕймаг фӕкомкоммӕ вӕййы цавӕрдӕр цымыдисаг дзырдтӕм. Фыдӕлты туг дыууӕ ныхас уал зӕгъон ацы чиныджы тыххӕй у Хуссар Ирыстоны кӕмтты тохы тыххӕй, куы сӕм ныббырстой Мачъабелтӕ, уыцы хабӕртты тыххӕй Коцты Бегайы тохы тыххӕй ис ацы фыдӕлты тугы мӕ тынг хъуыстгонд чиныг у. Ӕрхӕссӕм ал дзы цитатӕ ӕмӕ фенӕм, цавӕр цымыдисаг дзырдтӕй спайда кодта Джусойты Нафи. Ӕмпъузынц бинонты бызгъуыртӕ, сгарынц хӕндыджы ӕвӕринаг цыхтытӕ тарӕйттыл. Хӕндыг дӕр равзардзыстӕм, фӕлӕ хӕндыг, мӕнмӕ гӕсгӕ, хъуыстгонд дзырд у, цыхты куыст чи кӕны, фосы куыст чи кӕны, хӕндыг зоны. Мӕнӕ ам та тарӕйттӕ цымыдисагдӕр сты, уый тыххӕй мӕ тарӕйттӕ ӕрмӕст цыхты куыст кӕнгӕ нӕ бахъӕудзысты, фӕлӕ ӕнӕуи цард дӕр хъӕуынц. Ацы таро амоны полка. Полкӕ ма ис ӕндӕр дзырд дӕр, ӕмбӕлы арӕхдӕр, тӕрхӕг, тӕрхӕг алӕвӕр. Ортом тӕрхӕгмӕ дзы дидинджытӕ ӕмӕ ма сылгуыцыл донакӕ кӕннод бахус уыдзысты. Фӕлӕ таро дӕр у йӕ аналог. Тарӕйттыл тарӕйттӕ йӕ райстам, мӕ дзы кӕд пайда нӕ кӕнай мӕ хӕлар, уӕддӕр ӕй искуы куы фенай чиныджы, уӕд ӕй цӕмӕй зонай, таро кӕй у полкӕ. Цыдӕр ӕбӕрӕг равг рауай-бауай кӕны ӕгӕрон цъӕх малы. Равг у настроение, настрой. Ис ын цалдӕр ӕфсымӕры. Чем, уаг, уыдон дӕр иууылдӕр кӕмдӕр амонынц настроение, настрой, йӕ чемы нӕу, ома куыддӕр ӕвзӕр йӕхи хаты, йӕ уаг хорз нӕу, равг дӕр ахӕм хуызы дзы ис пайда кӕнӕн, фӕлӕ ма равгӕн ис дыккаг нысаниуӕг дӕр, возможность случай, зӕгъӕм, афтӕ куы зӕгъай, дӕ равг ауагътай, ома упустил случай. Ахӕм хуыздӕр дзы спайда кӕнӕм. Равг хорз дзырд у, кӕмдӕр чем, чемӕй спайда кӕ, кӕмдӕр равгӕй. Мӕм афтӕ кӕсы, цыма равг, зӕгъӕм, настроение кой кӕнӕм, настроение, дӕ настроение куыд у, дӕ равг куыд у, куы зӕгъай, уӕд хуыздӕр у. Мӕмӕ гӕсгӕ чем ӕмбулы. Мӕмӕ афтӕ кӕсы, цыма равг чемӕй хуыздӕр зӕлы. Афтӕмӕй сӕ нысаниуӕг иухуызон у, ӕмӕ сӕ дыууӕйы дӕр ис пайда кӕнӕн. Фӕтых мыл дӕ хъыргъы, Иу лӕппу иннӕмӕ дзуры ӕмӕ йӕ хъазгӕ хъыргъы схуыдта. Хъыргъы цы у? Хъыргъы амоны цавӕрдӕр тугдзых цъиуы ном дӕр. Иуыздыгӕй, иннӕздыгӕй та хъыргъы у ведьма. Ведьмӕтӕ ма иронау фӕхонынц куырысмӕдзӕуджытӕ, фӕлӕ бынтон раст нӕу куырысмӕдзӕуӕг у цавӕрдӕр рагон магион архайд ӕмӕ ӕппынфӕстаг куырысмӕдзӕуджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр динты рбацыдимӕ систы негативонтӕ, ома куырысмӕдзӕуджытӕ, ӕртӕ куырысмӕдзӕуӕг къултыл хила, фӕлӕ фыццаг та уыцы куырысмӕдзӕуджытӕ бӕрӕгбоны рӕстӕг цавӕрдӕр дард ранмӕ тахтысты ӕмӕ хъуамӕ куырис ӕрбахастаиккой, ома бӕркад, хоры бӕркад, бӕркадыл кӕмдӕр тох кодтой, ома уырыссагау маги, волшебник ахӕм хуызы. Комкоммӕ куырысмӕдзӕуӕгӕй дӕр ис пайда кӕнын куыд ведьмӕ, фӕлӕ ахӕм нысаниуӕджы иуырдыгӕй маг, волшебник, иннӕрдыгӕй та ведьмӕ куыддӕр ӕгӕр иумӕйаг уайы. Мӕнӕ заманайы дзырд хъыргъы, мӕ дзы ис пайда кӕнын, зӕгъӕм, иу чызг иннӕмӕн дзуры, ӕз бон сауизӕрмӕ диетӕйыл фӕбадын. Ды цы нӕ хӕрыс, ахӕм нӕй бон хсӕвыгон 12 сахатыл дӕр, уӕддӕр уыцы мӕллӕгӕй лӕууысты хъыргъы цыдӕр дӕ, ома ведьмӕ. Ахӕм хуызы спайда кӕн ацы дзырдӕй, науинӕ хъыргъытӕй бахизӕд Хуыцау. Ӕрмӕст ӕй развӕлгъау зӕгъын, развӕлгъау у предварительно. Зӕгъӕм, вӕййы ахӕм хъуыддаг развӕлгъауы слест. предварительное следствие. Ис ма развӕлгъау дзурын задатоккӕй. Ну, зӕгъӕм, чидӕр цыдӕр ӕлхӕны, фӕлӕ йӕм фаг ӕхца нӕма и, ӕви ахъуыды кӕнын хъӕуы, ӕви базайраг нӕма ӕрбацыд, уӕд развӕлгъау ӕвӕры задаток, мӕ дзуры, ацы хъуыддаг мӕн хъӕуы, ацы базайраг мӕн хъӕуы, ӕмӕ йӕ мӕнӕн бафснай, ӕз уӕдмӕ уӕд ӕрбацӕудзынӕн, ӕххӕстӕй дын бафиддзынӕн ӕмӕ мӕнӕн ратт. Фӕлӕ йӕ фыццаг нысаниуӕг предварительный арӕхдӕр ӕмбӕлы, стӕй царды дӕр фылдӕр фӕхъӕуы. Алцӕмӕн дӕр вӕййы цавӕрдӕр развӕлгъауы. фӕлварӕнтӕ, комкоммӕ телеуынадмӕ исчи куы рбацӕуы, уӕд уымӕн дӕр развӕлгъау сисынц, фенынц ӕй, куыд у, хорз у, бӕззы, нӕ бӕззы, ӕмӕ дарддӕр цавӕрдӕр хатдзӕгтӕ кӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ развӕлгъау хорз дзырд у. Хъырымы джихӕй лӕугӕ куы ауыдта, уӕд уыйырдӕм феххӕлд. Чидӕр кӕйдӕр ауыдта ӕмӕ йӕм феххӕлд. Феххӕлын цы у? Феххӕлын у уырыссагау зӕгъгӕ, наехать. Афтӕ цӕмӕй хуыздӕр ӕмбӕрстгонд цӕуа, афтӕ зӕгъдзынӕн. Науи та угрожать, корить, обижать, ӕххӕлын. Афтӕ мӕ ратыхсын кодта, мӕм феххӕлдтӕн, мӕн хорз фӕдӕн. Ахӕм хуызы дзы ис пайда кӕн. Фӕлӕ цӕмӕй хуыздӕр ӕмбӕрстгонд цӕуа, уый тыххӕй мӕ уый тыххӕй дзурын, наехать, ӕвӕццӕгӕн, йӕ тӕккӕ хуыздӕр нысаниуӕг у ӕххӕлынӕн. Ахӕм хуызы искӕуыл куы нӕ изӕд кӕнай, макӕуыл нӕ изӕд кӕна хӕлар. Фӕлӕ уӕд зон, уӕд ӕххӕлгӕ кӕныс уыцы адӕймагмӕ. Дзурыны фадат мӕ быгъдуан. Арӕх ма афтӕ адӕм фӕдзурынц, уый дын мӕ быгъдуан. Цы у, ома дын ӕз дзырд дӕттын, мӕ уыцы хъуыддаг ӕххӕстгонд ӕрцӕудзӕн. Поручение поручительство. Зӕгъӕм, дыууӕ адӕймаджы ныхас кӕнынц, мӕ иу дзуры, мӕнӕ тауыны рӕстӕг ӕрцыд, фӕлӕ мӕм урс надхоры мыггаг нӕй. Тынг мӕ фӕндид ӕй ныссадзын, цӕмӕй надхоры кӕрдзынтӕ кӕнон. Мӕ иннӕ дзуры, уый дын мӕ быгъдуан, тӕккӕ райсом дын ӕз ӕрбахӕсдзынӕн тауинаг урс надхор. Ахӕм хуызы дзы ис пайда кӕнӕн. Ӕвӕццӕгӕн, ацы быгъдуаны ис дзырд поручитель дӕр ракӕнын. Банчыты нӕ арӕх вӕййы алчидӕр ацы кредитты хъуыддаг кӕй нӕ рылхъывта, мом арӕх бахъӕуы ахӕм поручитель. Ма ацы быгъдуанӕй мӕм гӕсгӕ ис уырдӕм дӕр скӕнын цавӕрдӕр дзырд. Мӕ куыд хуыздӕр уаид, дӕхӕдӕг лӕг хъуыды кӕн мӕ хӕлармӕ, мӕ гӕсгӕ цымыдисаг уаид дӕуӕн дӕр ахъуыды кӕнын быгъдуанӕй поручитель куыд ис кӕнӕн ӕмӕ куыд зӕлит уыцы ныхас быгъдуаны бындурыл. Нӕ йӕ зоныс, сывӕллӕттимӕ сывӕллонӕй хъауджыдӕр нӕу. Хъауджыдӕр кӕнӕ хъауджы, мӕнӕн йӕ цыбырдӕр хуыз цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ хъауджы, в отличие. Уымӕй хъауджы ӕз ӕхсӕвыгӕтты хӕдзары бадын, лекка нӕ кӕнын. Кӕнӕ Артур Маратӕй хъауджы хорз ахуыр кӕны, в отличие. Тынг хорз дзырд. Фӕлӕ дзы фӕпайда кӕнынц мӕнӕ Нафи куыд скодта хъауджыдӕр, ӕмнысанон сты. Фӕлӕ кӕд цыбырдӕр у, уӕд мӕ гӕсгӕ рӕстӕг дӕр сафын нӕ хъӕуы хъауджы, зӕгъ, мӕ адӕм ӕмбардзысты. Ӕмӕ гӕсгӕ хорз дзырд у, разница, отличие, хъауджы хъауджыдӕр ахӕм хуызы. Цӕй, ныр дӕм цы хабӕрттӕ ис, лӕхъхъуын, ӕппӕт ус дӕр нӕма курыс? Ам лӕхъхъуын, иуылдӕр ӕй зонынц, лӕппу дыгуронау, мӕ мӕнӕ хуссайраг фыссӕг дзы пайда кӕны. Арӕх фӕдзурынц, цыма дыгурон ӕмӕ ирон ӕвзӕгты тынг бирӕ алыхуызон дзырдтӕ и. Зӕгъӕм, рудзынг, къӕразг ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ома, кӕмдӕр хицӕн кӕнынц. Цӕгдӕр ис бирӕ дзырдтӕ, алыхуызӕтты, фӕлӕ ма ис ахӕм фӕзынд дӕр, мӕ зӕгъӕм, дыгурон дзырд зонӕм, ирон дзырд та ис, фӕлӕ дзы нӕ пайда кӕнӕм. Афтӕ дӕр арӕх вӕййы, ахӕм дзырдтыл арӕх фембӕлдтӕн. Ӕмӕ сӕ кӕй нӕ пайда кӕнӕм, взӕр сӕ кӕй зонӕм, уымӕ гӕсгӕ зӕгъӕм, махмӕ ӕндӕр дзырд и, дыгурӕттӕм та ӕндӕр. Фӕлӕ мӕнӕ ам хуссайраг фыссӕг кӕмӕй пайда кӕны, уый дзуры иронмӕ дыгурон дзӕвгар хӕстӕг кӕй сты, ӕмӕ кӕд фӕхицӕн сты, уӕд афтӕ раджы нӕ. Дыгуронӕн ӕнӕмӕнг йӕ хуыз рагондӕр у, мӕ дыгурон чи иртасы, уый бирӕ цыдӕртӕ базондзӕн ирон ӕвзаджы тыххӕй, фӕлӕ уӕддӕр нӕ хъӕуы хъуыды кӕнын ӕмӕ ацы дыууӕ фӕзынды, иумӕйаг ӕвзаджы дыууӕ фӕзынды бынтон хицӕнтӕ сты. Науимӕ бирӕ иртӕсджытӕ бафиппайдтой мӕ Хуссары, мӕ Дыгуры ис бирӕ иухуызон дзырдтӕ, ома Цӕгаты кӕдон не мбӕлынц цӕмӕдӕр, уыдон. Афтӕмӕй кӕрӕдзийӕ тынг дард уыдысты, нӕ? Ӕмарӕн дӕр нӕ уыдысты хаттӕй-хатт. Ӕмӕ уый дзуры ууыл, афтӕ зӕгъынц, уыцы иртасджытӕ хицӕндзинӕдтӕ, куыд нӕм кӕсы, афтӕ раджы нӕ фӕзындысты. Уый дӕр цымыдисаг у. Ӕрмӕстдӕр ӕй уый тыххӕй ӕрхастон ацы дзырд. Уӕууа, уӕдӕй нырмӕ дын ӕй фефхӕрдтон, ме дылӕ дын ӕй смам кодтон. Ам чидӕр кӕйдӕр тыххӕй дзуры, ӕмӕ уымӕн та йе мбалц дӕр разынд. Мадам дын ӕй смам кодтон. Мам цы у? Мамӕй арӕх фӕтӕрсын кӕнынц гыццыл сывӕллӕтты. Ма цудтӕ ӕмӕ ӕрталынгимӕ дӕ мам ахӕсдзӕн. Зонгӕ бирӕтӕ кӕнынц, фӕлӕ куыд тӕлмацгӕнгӕ у. Гадина, чудище, чудовище. Уыцы мам ис афтӕ ахӕм хуызы ратӕлмац кӕнын. Искӕй Гадина рахон дӕ куы бафӕнда, мыййаг мӕ хӕлар, уӕд ӕй мам схон, Гадинӕ ма схон, уый тыххӕй мӕ Гадинӕ бамбардзӕн, мам та чи зоны, мӕ нӕ зона, мӕ дӕм нӕ фӕхӕрам уыдзӕн. Уымӕй хуыздӕр та макӕй хон, мам дӕр, Гадинӕ дӕр хуыздӕр уыдзӕн афтӕ. Куырынцхы сау-сауид дардта. Куырынцхы у терн. Ахӕм зайӕгой ис, ӕмӕ цӕмӕн фӕхъӕуы терн? Зӕгъӕм, Лермонтовы ӕмдзӕвгӕйы Пушкины тыххӕй ахӕм рӕнхъытӕй «Они венец терновый, увитый лаврами надели на него» ӕмӕ куырынцхы йӕ ис ратӕлмац кӕнын. Ӕцӕгӕй дзургӕ, куырынцхы у тернӕн ӕрмӕстдӕр йӕ иу дзырд, уый тыххӕй ма ироны ма ис тернӕн дыккаг дзырд дӕр. Мой тынгдӕр цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Ам ыл фембӕлдтӕн мӕ дын ӕй дзурын мӕ хӕлар, цӕмӕй зонай, куырынцхы цы у, уый. Куырынцхы у терн, стӕй йыл цы гыццыл гагатӕ вӕййы, уый дӕр. Иннӕ дзырд та у зӕлв. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Лермонтовы ӕмдзӕвгӕ тӕлмацгӕнгӕ куырынцхыйы бӕсты зӕлв хуыздӕр сфидаудзӕн. Фӕлӕ сӕ дыууӕйӕ дӕр ис ахӕм хуызы пайда кӕнӕн. Дзурынц ма ӕмӕ Чырыстийыл дӕр скодтой ахӕм зӕлвӕй, куыд ӕй схонон, сӕрзӕнт, нӕ зон, кӕдӕй ды зоныс мӕ хӕлар, уӕд лахъуыды кӕм иннӕ хатт мӕн хуызон нынкъуылымпы уыдзынӕ. Ацы цалдӕр дӕнцӕгыл сфӕдӕн Джусойты Нафийы фыдӕлты тугӕй ист цитатӕты кой. Фыдӕлты туг Нафийӕн тыхджындӕр сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕй иу у, ӕмӕ йӕ гӕххӕттын хуызы чи не ссара, уымӕн ныууадздзыстӕм ӕрвитӕн бынӕй, видеойы бын, комкоммӕ экраныл дӕр уыдзӕн, ӕмӕ уыцы рвитӕны руаджы дӕ бон уыдзӕн равгӕнӕн электронон библиотекӕ бӕрзӕфцӕгӕй ӕмӕ йӕ бакӕсын мӕ хӕлар. Ӕз та дын хӕрзбон зӕгъын, дзӕбӕх у мӕ хӕлар.